Klopòt. Jô mùszã wama rzec ò mòjim wiôldżim klopòce. Szkòłô sã nas pitała, co më chcemë w żëcym robic. Mónika chce bëc frizérką. Òna so dërch włosë pòprôwiô, a czej jô kòl ni doma bëła, to wszëtczé pùpë miałë włosë wëprawioné jak w zdrzélnikù. Mónika mdze frizérką. To doch żódnô tajemnica nie je. Ana rzekła, że mdze krôwcką. Mëmka mô z nią òd małégò ùtrapienié. Ana lubi òbcënac wszëtczé gardinë ë z nich klec szëc dlô swòjich pùp. Jakbë jakô brutka nie wiedzała, jaczi klik na wesele dac ùszëc, to niech jidze do Anë. Knôpi z mòji klasë ni mają żódnégò klopòtu. Òni chcą rapòwac abò w bala grac. Kòżdi z mòjich drëchów wié, co chce robic. Blós nié jô. Widzyta, kòchani, jaczi jô móm wiôldżi klopòt. Chòc mie sã tu baro widzy, na ti binie. Mòże jem bëła artistką.